Umhlali kule ngingqi oneminyaka engama-57 ubudala nongafunanga ukuziveza nokuba achazwe igama ngenxa yoloyiko uthi kungoku uphila ubomi bentshontsho mihla le kule ngingqi. Uthi kwadutyulwa umyeni wakhe kulo nyaka uphelileyo ze abantwana bemka besiya kwiindawo ezahlukeneyo ngelokuzisindisa emva kwethutyana watshiselwa indlu yakhe kwangoonqevu walahlekelwa yinto yonke. Kungoku nje usafihle intloko ebumelwaneni. Okwathi owona nobangela wokuba oonqevu benze oku akawazi. Die aan met hulle huis gebrand toe sy mos by die huis. Toe sy mos nog weggeslaap. En ongeveer kort toe 11 toe die kinders nog net sê jy aan Mandy se huis brand daaronder. En so het ek mos nou opgestaan en ek het maar nou toe weet ek nou hoe ek gevoel het wanneer ek het pas oud. Ja, ek het toe kan ek sê na man so dood mos ek die kinders mos nog weggestuur toe slaap ek mos maar nou so. En nou na sy toe die 20ste het hulle mos geskiet, die 6de Maart het hulle die huis gebrand. Nou hulle te sê die phase 2 gaat hulle eers die mense sy huise bou en dan gaat hulle nou die mense se plekke brand wat nou gedamages. Abahlali kule ngingqi batyhola ngelithi oonqevu baye batshise okanye bamoshe izindlu zabantu de babulale nokubulala nawuphi na umntu abafumanise ukuba usa ingxelo zolwaphulomthetho kumapolisa alingingqi, nto leyo ebashiya benoloyiko mihla le. Inkokheli yoluntu eKhamesh, uPrince Mgcini Mejane, ithi imaxongo yimeko abaphila phantsi kwayo abahlali yaye iyaqatsela. Esithi namapolisa alikhuphe latsola elokuba oyisakele ngenxa yokungabikho kwezixhobo ezoneleyo ukulwa ububundlobongela kwisikhululo samapolisa eKhamesh. Umejane umemelela ukuba abomthetho kwisixeko iNelson Mandela Bay Metro iphela bathathe inxaxheba bancedisane ukulwa lo mkhuba. Abahlali balapho bathatha ixesha bengadili nalo ulwaphulomthetho but ngoku kwimeko engaginyisi mathe. And abahlali beke bamamatsha last week bematshela le meko ye-crime, but uyayibona into yobana the more abahlali besilwa the more ne-crime iya izilwela ebahlaleni. So sinemeko embi kakhulu apho esicinga uba ngaske urhulumente angenelele decisively because imeko yalapha it's a dire situation. Neenkokheli ziyoyika uphakama, akusabizwa nemeeting apha ekuhlaleni, koyika nookhansili ungena ezi-eriyeni because of i-level ye-crime endlela enyuke ngayo. And ke amapolisa nawo azithethele ngomlomo uba oyisakele because ii-resources abanazo azikho enough to deal with le crime ikhoyo apha ekuhlaleni. Uceba kwaWard 49 uGeorgian Michels uthi kwikarika iphela abantu baphila emngciphekweni. Uthi abahlali, abefundisi kunye namapolisa benza ngako konke ukulwa ulwaphulomthetho kumaqonga ohlukeneyo, kodwa uthi oku akuncedi nganto. We're facing now is the Department of Justice. I'm not saying that they're not doing their work, but people are living in fear because you are a witness. Police are arresting the people. After a month, the same perpetrators comes out, and now they will come back to revenge on the witnesses. I'm not living in fear. What I'm doing is not to attack or to go for the gangsters or the shooters. I go for the systems of government. I speak against the systems of government. Uceba kwaWard 48 uFrene van der Linde unqinile ukuba ayintlanga imeko kwiward ayikhokelayo, yaye uthi iziyobisi notywala zidlala indima enkulu kolu lwaphulomthetho. Ukwathe uzenzile inzame zokucela umasipala wesixeko iNelson Mandela Bay ukuba angenelele, esithi amagosa alo masipala awasakhuselekanga nawo ngoku ukuba angangena kule ngingqi. It is alleged that it is due to drugs and gangsterism. My office wrote numerous emails to the previous acting city manager's office for intervention, especially with service delivery issues, because it is affecting service delivery very seriously in this area also. Unfortunately, nothing was done to assist. The municipal workers is at risk when entering the area also.
Nanjengoko bengabonakalisi ukuzinza abahlali kule ngingqi iKamesh ngenxa yokuqatsela kolwaphulo-mthetho, uceba kwaWard 48 uthi mazithi gqolo iinkokheli nabahlali ukulwa nolu lwaphulo-mthetho ngokubamba iinkqubo ezifundisa banzi. uVan der Linde ukwamemelele ukuba kubekho amaziko oluleko eziyobisi eKarega nanjengoko engekho, esithi oku kunganciphisa ulwaphulo-mthetho oluqhubayo. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseKarega.